A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung, aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem camv norm ndau wuov mungv orqc, jiu-baang fai yiem camv norm laangz. Yaac laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz mbuo duqv nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv buangh doic. Yie Jiem En orqc, maaih qangx aengx caux mbuo yiem naaiv gorngv waac, aengx caux mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac se haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim, haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc haih henv faaux, yaac bun mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh longx jienv faaux. Hoqc Ging-Sou nyei jauv yaac haih bun mbuo mv gunv maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, yaac haih mengh baeqc gorngv taux naaiv baamh gen, taux naaiv Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih, Tin-Hungh zoux gong nyei jauv se hnangv haaix, mbuo mv gaengh sienx nyei mienh hnangv haaix nor haih sienx kaux Yesu duqv. Weic naaiv se longc hnyouv haic orqc, bun mbuo maaih qangx yiem naaiv doix jienv leiz-baaix hmz naaiv buangh doic orqc. Ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv orqc, Gong-Zoh Sou. Gong-Zoh se Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac fiev daaih weic bun ndau wuov mbuo maanc hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv orqc. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh taux Gong-Zoh ndau wuov 19 zaang orqc. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic yiem maaih Ging-Sou yiem fatv nyei mbienc nyei dongh ndau wuov koi haih caux jienv doqc nor yaac longx nyei orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh zoux jienv gong fai ni mv gaengh maaih ziangh hoc za'gengh zueiz njiec muangx liuz maaih qangx zorqv Ging-Sou daaih caux jienv koi mangc, yaac mv benx haaix nyungc oc. Mienh muoz-doic mbuo gunv longc hnyouv muangx orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh mbienc nor mbuo haih koi Ging-Sou daaih caux jienv muangx. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, jiex daaih mbuo duqv yiem gorn duqv hoqc daaih camv leiz-baaix hmz, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc jienv yiem naaiv Gong-Zoh Sou ih zanc taux 19 zaang. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux ndau Apollo nyei ziangh maengc orqc, weic buatc ninh nyei ziangh maengc, buatc ninh hnangv sienx Tin-Hungh daaih, ninh nyei ziangh maengc hnangv nor goiv yienc, Tin-Hungh hnangv nor longc ninh nyei maengc liuz ninh duqv hoqc hiuv daaih liuz ninh yaac maaih hnyouv za'gengh hnamv haic Tin-Hungh, longc Ging-Sou weic zunh Ziouv nyei kuv fienx liuz mingh taux haaix ninh gengh ceix jiu-baang longc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se yiem naaiv orqc, yiem Gong-Zoh Sou 19 zaang. Ging-Sou jiez fiev jienv gorngv Baulo yiem E^fe^so Zingh fai yiem E^fe^so zunh doz orqc. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou mangc naaiv, mbuo doqc Ging-Sou ndaangc liuz dangh mbuo maaih maanc caux jienv doqc liuz maaih maanc porv mengh, maaih maanc bieqc hnyouv orqc. Gong-Zoh Sou 19 zaang da'yietv mingh taux da'10 yiemc orqc, yiem Gong-Zoh 19 zaang da'yietv jiez gorn gorngv, Apollo yiem Ko^lin^to Zingh wuov zanc, Baulo yangh wuov jiex wuov diuh jauv mingh taux E^fe^so Zingh. Yiem naaic ninh buatc deix sienx Yesu nyei mienh. Apollo naaic ninh mbuo, Meih mbuo sienx Yesu wuov zanc, meih mbuo duqv zipv Singx Lingh nyei fai? Ninh mbuo dau, Yie mbuo liemh maiv haiz jiex maaih dauh Singx Lingh. Baulo aengx naaic, Wuov nyungc meih mbuo jiex haaix nyungc leiz? Ninh mbuo dau, Yie mbuo jiex Yo^han nyei leiz. Baulo gorngv, Yo^han tengx mienh jiex wuov nyungc leiz se bun cing mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Yo^han zunh mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh daaih ndaangc, aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Mienh oix zuqc sienx wuov dauh se dongh Yesu aqv. Haiz Baulo hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Da'6 wuov yiemc orqc. Baulo maan jienv ninh mbuo, Singx Lingh ziouc njiec taux ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv cuotv ganh nyungc waac yaac douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv deix mienh nziex maaih 12 dauh. Baulo lomc 3 hlaax nyieqc mingh wuov wuic dorngh gorngv doz-leiz. Ninh luonx leiz gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei sic kuinx mienh sienx. Mv baac yiem wuov maaih deix mienh hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx, aengx dorng zuangx daanh Yesu nyei jauv. Baulo ziouc maiv caux ninh mbuo yiem wuov aqv. Ninh dorh jienv sai-gorx caux ninh mingh Ti^laa^natv nyei horqc dorngh, hnoi-hnoi yiem wuov luonx leiz. Ninh hnangv naaiv nor zoux duqv 2 hnyangx, taux Esie Saengv nyei mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai fingx-fingx Janx, yietc zungv duqv haiz Ziouv nyei doz. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih weic zuqc meih hnamv yie mbuo. Meih cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv meih cing-nzengc nyei nziaamv, nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv fiev daaih yiem naaiv Gong-Zoh 19 zaang, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo ganh nyei ziangh maengc, longc yiem haih ceix ganh dauh nyei sienx fim fih hnangv nyei, aengx haih ceix jiu-baang nyei sienx fim. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh caux yie ganh dongh maaih qangx caux jienv taan naaiv yiemc Ging-Sou, bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh yaac gunv jienv yie nyei mbietc, bun yie haih taan daaih za'gengh haih tengx duqv mienh muoz. Muangx nyei mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai ni, yiem haaix norm jiu-baang fai ni, bun ninh mbuo za'gengh haiz duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv benx zien doz-leiz bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, haih ceix duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux. Mv gaengh sienx nyei muangx liuz za'gengh haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maaih hnyouv koi daaih oix caux jienv lomh nzoih sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx liuz nyei mienh bun ninh mbuo aengx sienx henv jienv faaux, maaih qaqv, maaih hnyouv qaqv yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo cingx daaih tov kaux bangc meih oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou ninh nyei eix leiz dongh longc jienv haic nyei bun taux mbuo se mbuo buatc taux Baulo nyei ziangh maengc fai Baulo nyei maengc, dongh ninh yiem E^fe^so Zingh zunh doz. Liuz mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac maaih i ziex norm dorngx dongh bun mbuo lomh nzoih oix caux jienv mbuo mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv liuz, caux jienv zaah mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou weic haaix diuc Tin-Hungh longc naaiv njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc. Baulo yiem E^fe^so Zingh zunh doz, Baulo ganh mbuo buatc taux ninh aengx maaih camv dauh dongh caux jienv ninh zoux gong. Aav, Ging-Sou jiez gorn gorngv Apollo yiem Ko^lin^to Zingh wuov zanc oc, Baulo yangh jauv jiex wuov liuz mingh taux E^fe^so Zingh. Weic naaiv mbuo mangc buatc taux Baulo caux Apollo ninh mbuo juangc jienv zoux gong. Liuz aqv, ninh mbuo yietc dauh bun nqoi gong zoux, maaih dauh yiem Ko^lin^to, liuz maaih dauh nzuonx mingh taux E^fe^so weic mingh mangc liuz mingh lorz dongh mienh muoz-doic dongh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz fai dongh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc, liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam da'feix naaiv mbuo buatc taux maaih deix sienx Yesu nyei mienh dongh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, jiex Yo^han nyei leiz mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc taux Ziouv Yesu nyei jauv. Maiv gunv ninh mbuo laengz goiv hnyouv sienx, goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz ei Yo^han ndau wuov zunh doz njaaux mbuox ninh mbuo nyei ziangh hoc, mv baac ninh mbuo corc maiv mengh baeqc fai ninh mbuo corc maiv bieqc hnyouv taux Singx Lingh nyei jauv. Weic naaiv Baulo, sai-diex fai Baulo mingh taux wuov E^fe^so Zingh yiem naaic Ging-Sou gorngv ninh buatc deix sienx Yesu nyei mienh eix leiz dongh wuov zanc Yo^han tengx jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc maaih mienh goiv hnyouv caux jienv ei jienv Ging-Sou nyei waac jiex wuom nyei leiz. Mv baac ninh mbuo corc maiv mengh baeqc taux Singx Lingh, weic zuqc yiem wuov norm ziangh hoc Singx Lingh maiv gaengh zoux gong yiem, weic zuqc Singx Lingh daaih se dongh ndau wuov Yesu nyei, yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang zeiz aqv. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh maaih deix dongh ninh mbuo maiv gaengh duqv bieqc hnyouv taux ndau wuov Singx Lingh nyei jauv, weic zuqc Singx Lingh maiv gaengh njiec dongh ninh mbuo tengx fai ninh mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc ei Yo^han tengx dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, bun ninh mbuo goiv hnyouv zuov jienv ndau wuov Ziouv Yesu. Weic naaiv cingx daaih mbuo lomh nzoih ih hnoi mbuo mangc gaax, Baulo hnangv haaix nor da'yietv kang dongh mbuo oix mangc se Baulo porv mengh taux zien leiz, gorngv taux Yo^han tengx jiex wuom nyei leiz se hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou da'feix yiemc ninh gorngv, Baulo gorngv, eix leiz porv mengh bun sienx Yesu nyei mienh yiem wuov mengh baeqc taux ninh mbuo jiex wuom, ninh mbuo jiex nyei leiz, ging ninh mbuo gorngv, yie mbuo jiex Yo^han nyei leiz se hnangv haaix nor. Weic naaiv Baulo cingx daaih porv mengh yiem da'feix ninh gorngv, Yo^han tengx mienh jiex wuov nyungc wuom nyei leiz se bun cing mienh goiv hnyouv guangc zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndau wuov Yo^han tengx nyei jiex leiz se bun cing, bun Yiutai Mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo mv longc Tin-Hungh nyei leiz, bun ninh mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv oix zuqc jiex wuom nyei leiz, weic zuqc jiex wuom nyei leiz bun cing ninh mbuo nyiemc gorngv ninh mbuo se qiemx zuqc Tin-Hungh, nyiemc gorngv ninh mbuo se benx zuiz-mienh, nyiemc gorngv ninh mbuo oix guangc zuiz liuz, oix duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih ei jienv Yo^han zunh nyei kuv fienx ziouc jiex wuom nyei leiz. Weic naaiv Baulo ganh yaac gorngv yiem da'feix yiemc gorngv, mv baac Yo^han zunh mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh daaih ndaangc, aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Mienh oix zuqc sienx wuov dauh se haaix dauh? Se dongh Yesu aqv. Weic naaiv Yo^han nyei ziangh hoc, ndau wuov se gorngv mbuo mangc nzuonx mingh yiem ndau wuov Kuv Fienx Sou, mbuo buatc taux Yo^han daaih nyei ziangh hoc, oix bun mbuo mangc diqv dien weic taux naaiv deix jauv weic bun mbuo aengx haih mengh baeqc taux naaiv norm dorngx oc. Se gorngv mbuo mangc yiem Maako Sou da'yietv zaang, Maako Sou da'yietv zaang duqv gorngv taux Yo^han nyei maengc oc. Maako Sou da'yietv zaang mbuo mangc taux Yo^han gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, nyei kuv fienx se hnangv naaiv nor jiez gorn. Douc waac mienh, I^saa^yaa, fiev jienv gorngv hnangv nor, Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz meih nyei jauv. Maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Naaiv se I^saa^yaa loz-ngaengc waac, Tin-Hungh nyei douc waac mienh duqv gorngv taux Yo^han oix daaih ndaangc. Mv dauh Yo^han se mv zeiz Giduc. Mv dauh Yo^han se oix koi jauv eix leiz oix tengx mienh mbenc mienh nyei hnyouv weic oix zipv Yesu, mbenc mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo nyiemc ganh zoux dorngc, benx zuiz-mienh, nyiemc ganh se qiemx zuqc Yesu fai qiemx zuqc goiv hnyouv. Ninh mbuo cingx daaih jiex wuom nyei leiz bun cing gorngv ninh mbuo laengz nyiemc goiv hnyouv, nyiemc ganh maaih zuiz. Weic naaiv I^saa^yaa yaac duqv gorngv daaih hnangv naaic. Liuz naaiv aengx nuqv jienv taux naaiv dauh Yo^han. Weic naaiv Yo^han tengx jiex wuom nyei leiz se weic haaix nyungc? Weic mbenc ninh mbuo nyei hnyouv, weic zipv, yaac weic sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv yiem Yo^han tengx mienh jiex wuom yiem kuv fienx nyei ziangh hoc se dongh naaic. Mv baac ih jaax hnoi mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo Singx Lingh yaac njiec daaih niaa. Weic naaiv mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, bun cing mbuo duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh, bun cing mbuo goiv hnyouv nyei ziangh hoc bun cing Singx Lingh zoux gong, bun mbuo nyiemc gorngv mbuo se zuiz-mienh. Liuz mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, bun cing mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaiv deix sai-gorx, ninh mbuo jiex wuom ndaangc liuz, hnangv nor, ei Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, liuz ninh mbuo aengx sienx kaux Ziouv Yesu, aengx bangc Singx Lingh fai bangc Ziouv Yesu nyei mbuox tengx jiex wuom nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih naaiv norm dorngx se benx lengc jeiv weic dongh Yiutai Mienh ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, dongh Singx Lingh maiv gaengh njiec daaih ndaangc ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mv baac ih jaax hnoi Singx Lingh njiec daaih yiem Gong-Zoh 12 zaang, taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv guangc zuiz sienx kaux Yesu, bun cing mbuo fih hnangv nyei hnangv haaix nor sienx nyiemc gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc goiv hnyouv dongh mbuo jiex wuom nyei leiz. Singx Lingh yaac caux jienv tengx mbuo dorh mbuo jiex wuom nyei leiz. Weic naaiv dongh mbuo goiv hnyouv nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc se bun cing Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun cing mbuo sienx kaux Ziouv Yesu mi'aqv. Weic naaiv Baulo yiem naaiv porv mengh weic tengx naaiv deix sai-gorx bun ninh mbuo mengh baeqc. Hnangv Ging-Sou gorngv, naaiv deix sai-gorx dongh ninh mbuo gan Yo^han nyei jiex wuom nyei leiz wuov zanc, ninh mbuo mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou yaac gorngv, Yo^han yaac zunh gorngv, ninh daaih ndaangc ninh se benx mbenc jauv nyei mienh hnangv. Liuz ninh mbuo oix zuqc sienx wuov dauh se dongh Yesu aqv, mv zeiz ninh ganh. Weic naaiv se gorngv yie oix gorngv nyungc zeiv hungh hec nor, hnangv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc, ndaangc hungh diex oix mingh haaix, oix zuqc maaih baeng mingh mbenc jauv zeiz nyei fai? Oix zuqc maaih baeng mingh koi jauv fai maaih Janx-Taiv fai ni, wuov tengx liuc leiz jauv liuz maaih nqa'haav hnangv nor, hungh diex manc-manc mingh. Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz se hnangv koi jauv nyei mienh, mbenc jauv nyei mienh, mv baac mv zeiz Giduc, mv zeiz dongh mienh sienx wuov dauh. Hnangv hungh diex ndaangc mingh haaix, ninh bun ninh baeng mingh koi jauv, mingh mbenc ziangx jauv liuz, hungh diex manc-manc mingh. Baeqc fingx zuov nyei se hnangv nor, oix zipv hungh diex, mv zeiz zipv baeng dongh daaih koi jauv. Mv baac mbuo hiuv gorngv se gorngv baeng daaih koi jauv nor, bun cing gorngv oix hungh diex oix jiex jauv naaic, fai hungh diex oix mingh naaiv mingh wuov, oix zuqc bun baeng mingh ndaangc. Fih hnangv nyei yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, ninh daaih ndaangc se koi mienh nyei jauv, koi mienh nyei hnyouv, dongz mienh nyei hnyouv, bun mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei ziangh maengc se maaih zuiz buangv nzengc, dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh, oix zuqc guangc, oix zuqc ninh mbuo dongz ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz, Yesu aengx daaih wuov norm ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev oix zuqc zipv Yesu benx Njoux Ziouv, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, liuz duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se ninh nyei gorn-ndoqv, se naaiv se benx Njoux Ziouv, dongh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. Weic naaiv Baulo yiem E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc zunh nyei kuv fienx wuov zanc, Baulo yaac porv mengh zien leiz se dongh naaiv. Zien leiz dongh mbenc mienh nyei hnyouv se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv, dongh ninh mbuo bieqc hnyouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv. Baulo yiem 6 yiemc, Baulo cingx daaih tengx dorh ninh mbuo daux gaux. Ging-Sou ziouc gorngv hnangv nor, dongh maan jienv daux gaux nyei ziangh hoc Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haih gorngv douc cuotv Tin-Hungh nyei waac, haih gorngv ganh nyungc waac douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se benx Singx Lingh nyei gong. Singx Lingh biux mengh cuotv bun mbuo haih mangc, haih hiuv duqv gorngv wuov deix za'gengh benx Giduc mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih zingh nyeic fai ninh mbuo maaih nyei ndau wuov Singx Lingh nyei biauv biux mengh cuotv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv naaiv deix za'gengh duqv zipv Singx Lingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu liuz, ninh nyei ziangh maengc ziouc maaih Singx Lingh nyei fangx zeiv, ziouc maaih Singx Lingh biux mengh cuotv yiem ninh nyei ziangh maengc. Wuov laanh nyei ziangh maengc ziouc maaih Singx Lingh nyei biouv fai ni yiem ninh nyei ziangh maengc goiv yienc bun cing wuov dauh za'gengh siang-zoix yungz daaih, bun cing wuov dauh za'gengh maaih Tin-Hungh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Singx Lingh nyei zingh nyeic nzunc baav bun laanh mienh dauh baav mienh gorngv ganh nyungc waac, dauh nzunc baav bun ganh dauh baav mienh zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, bun cing wuov dauh maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv, naaiv deix sai-gorx, Singx Lingh zoux gong nyiemc bun ninh mbuo hiuv duqv ih zanc ninh mbuo za'gengh benx sienx fai Giduc nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc liemh fiem-fingx eix leiz manc-manc jiez gorn tiuv, goiv yienc. Dongh longc jienv jiex se mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv zuiz nyei jauv, mbuo nyei hnyouv maiv oix zoux nyei dorngx. Singx Lingh nyei gong manc-manc ziouc biux mengh cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Liuz maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic fai maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, bun cing gorngv mbuo za'gengh zoix yungz daaih fai benx sienx Yesu nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo buatc Baulo yiem E^fe^so Zingh, ninh bieqc taux naaic ninh yiem wuic dorngh 3 hlaax, 3 hlaax nyieqc. Yiem naaic zoux haaix nyungc? Ging-Sou gorngv yiem 8 yiemc, gorngv doz-leiz, ninh luonx leiz gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei sic hnangv nor kuinx mienh sienx. Weic naaiv Baulo nyei mouz deic yiem E^fe^so se weic zunh Ziouv nyei zien doz-leiz, weic bun mienh bieqc hnyouv taux goiv hnyouv sienx Yesu se hnangv haaix, weic bun mienh kuinx mienh sienx kaux Ziouv Yesu. Yiem naaic 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz ninh maiv gorngv ganh nyungc, cuotv liuz zien kuv fienx hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv ninh maaih hnyouv ndongc naaic hnamv Tin-Hungh, yiem naaic 3 hlaax gu'nyuoz zoux Ziouv nyei gong, mv baac mbuo buatc maaih mienh mv zeiz dauh dauh goiv hnyouv sienx. Mv baac mbuo maaih mienh buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, yiem 9, mv baac hnangv nor, 9 yiemc gorngv, mv baac yiem wuov maaih deix mienh hnyouv ngaengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc zien haic nyei yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, fai maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, maaih mienh sienx ziouc buatc maaih mienh hnyouv ngaengc. Yiem Baulo nyei ziangh hoc, yiem E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc, Baulo zunh kuv fienx tengx sai-gorx, tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Mv baac caqv yiem maaih mienh hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx, liuz maiv daan maiv sienx hnangv, ninh mbuo cuotv zuangx fai dorng zuangx mingh daanh Ziouv Yesu, cuotv zuangx mingh daanh Baulo sai-diex, daanh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv za'gengh benx nzauh haic nyei jauv. Liuz mbuo yaac buatc zien haic yiem ih jaax hnoi lungh ndiev, maaih zunh kuv fienx nyei mienh mingh taux haaix, fai maaih njaaux Ging-Sou nyei jauv yiem haaix, mienh yaac maaih mienh sienx. Maiv daan naaic, yaac aengx maaih mienh daanh, maaih mienh hnyouv ngaengc, maaih mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mv dungx bun mbuo benx hnangv jangx daanh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh, mv baac daaux nzuonx bun mbuo hnangv jangx maaih hnyouv oix muangx zien leiz, zipv Ging-Sou nyei waac bieqc daaih zorc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo horpc zuqc benx naaiv nyungc mienh weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc fiem-fingx, maaih naaiv nyungc eix leiz, Ging-Sou nyei waac haih zorc mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei waac haih dorh mbuo hlo faaux, haih henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv naaiv deix mienh, dongh hnyouv ngaengc, kungx oix daanh fai laanh Ging-Sou nyei waac, kungx oix laanh taux Tin-Hungh nyei jauv, kungx oix laanh taux kuv fienx nyei jauv nor, mbuo nyei maengc yietc liuz maiv duqv ziangh maengc, yietc liuz maiv duqv kuh yiem, yietc liuz oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, weic zuqc mbuo maiv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv yiem Baulo nyei ziangh hoc ninh mbuo, ninh zunh kuv fienx yiem naaiv, mv baac maaih mienh daanh, zoux bun ninh maiv haih yiem wuov. Ninh cingx daaih hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv Baulo ziouc maiv caux ninh mbuo yiem wuov. Ninh ziouc jiex mingh caux sai-gorx mbuo mingh norm dorngx heuc Ti^laa^natv nyei horqc dorngh. Weic naaiv ninh mingh suiv mingh yiem yietc norm dorngx heuc Ti^laa^natv nyei horqc dorngh, weic zuqc yiem naaic ninh mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, yaac yiem naaic se hnangv benx jiez gorn zunh kuv fienx fai njaaux Ging-Sou nyei jauv. Weic naaiv se gorngv mbuo zinh mangc mbuo buatc taux yiem naaiv norm dorngx taux E^fe^satv naaiv, taux naaiv norm dorngx Ti^laa^natv naaiv norm horqc dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi maaih camv norm gorn ninh mbuo longc naaiv zoux gorn-ndoqv hnangv jangx gorngv taux njaaux Ging-Sou nyei horqc dorngh fai ni, benx nyungc zeiv bun taux hoqc Ging-Sou nyei jauv. Baulo sai-diex ninh caux ninh nyei sai-gorx yiem naaic, yiem 2 hnyangx lungh ndiev weic ceix sai-gorx, weic njaaux Ging-Sou, benx da'yietv norm Ging-Sou horqc dorngh yiem naaiv lungh ndiev, dongh njaaux Ging-Sou, zunh kuv fienx njaaux Ging-Sou, dorh mienh bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, liuz dorh mienh cuotv mingh taan Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv ninh mbuo yiem naaic zoux hnyouv. Baulo gorngv ninh yiem naaic hnoi-hnoi luonx leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx yietc nyungc nyungc zeiv bun taux mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang fai mbuo Iu-Mienh nyei sienx Yesu nyei mienh oix hlo faaux yiem sienx fim, fai oix bun sienx Yesu nyei mienh henv wuonv yiem Tin-Hungh nyei jauv, maiv dingx laaih, maiv guangc Tin-Hungh fai ndau wuov maaih sienx fim henv faaux, norm-norm jiu-baang fai norm-norm dorngx dongh sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm guoqv, mbuo oix zuqc maaih hoqc Ging-Sou nyei dorngx. Norm baav jiu-baang maaih qaqv haih koi duqv benx Ging-Sou horqc, fai haih koi daaih hoqc Ging-Sou nyei jauv benx yietv maaih yietv maaih nyeic. Mv baac se gorngv jiu-baang faix nyei maiv gaengh hnangv naaic, mv baac mbuo horpc zuqc maaih hoqc Ging-Sou nyei guanh. Maiv gunv yietc dauh, i dauh, buo dauh fai biaa dauh, 10 dauh, 20 dauh fai 30 dauh, o hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc maaih hoqc Ging-Sou nyei guanh. Haih benx mingh duqv horpc zuqc maaih hoqc Ging-Sou nyei horqc dorngh. Mv baac mbuo buatc naaiv longc jienv taux hoqc Ging-Sou, dongh Baulo sai-diex ninh hietv hnyouv taux naaiv, cingx daaih bun sienx Tin-Hungh nyei jauv maiv haih zaamv, cingx daaih bun sienx Tin-Hungh nyei jauv gunv zoux gunv hiaangx jienv mingh, gunv zoux gunv maaih mienh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux, weic zuqc Baulo yiem naaiv E^fe^so 2 hnyangx lungh ndiev weic hnoi-hnoi njaaux Ging-Sou, hnoi-hnoi luonx leiz, hnoi-hnoi zunh njaaux sai-gorx yiem naaic ceix ninh mbuo faaux. Liuz Ging-Sou hnangv naaiv gorngv setv mueiz, Ging-Sou gorngv, ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux duqv 2 hnyangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux taux 2 hnyangx lungh ndiev gu'nyuoz, bun cing gorngv mv zeiz la'guaih zoux, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv za'gengh haiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo jorm hnyouv nyei zoux taux 2 hnyangx lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hoqc Ging-Sou ni yiem jiu-baang gu'nyuoz, ih hnoi mbuo hoqc, njang hnoi mbuo dingh fai ni? Mbuo buatc nzauh nyei taux mbuo Iu-Mienh, weic haaix diuc mbuo nyei sienx fim maiv hlo faaux, fai sienx Yesu nyei mienh nyei sienx fim mau jienv njiec, weic zuqc hoqc Ging-Sou zoqc haic. Mv baac se gorngv mbuo hoqc Ging-Sou camv jienv faaux, mbuo ganh nyei sienx fim ziouc wuonv yaac henv jienv faaux. Ziepc zuoqv hoqc Ging-Sou nyei mienh, norm-norm leiz-baaix yiem norm-norm jiu-baang, se gorngv mbuo maaih hoqc Ging-Sou ndaangc mbuo zoux leiz-baaix nyei jiu-baang, ziepc zuoqv nyei zoux yiem 2 hnyangx lungh ndiev. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei jiu-baang bang fai mbuo yiem njiec nyei wuov guanh mienh wuov norm jiu-baang maiv hnangv loz. Zien haic nyei, meih gunv dorh mingh zoux mangc gaax orqc. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei hoqc Ging-Sou fai yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo zanc-zanc hoqc Ging-Sou yiem 2 hnyangx lungh ndiev gunv mangc maah, mbuo nyei maengc oix goiv yienc yaac tiuv camv. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, taux Esie Saengv nyei mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai fingx-fingx Janx, yietc zungv hnangv nor duqv haiz Ziouv nyei doz-leiz nyei doz. Weic haaix diuc? Weic zuqc 2 hnyangx lungh ndiev ninh mbuo jorm hnyouv hnangv naaic zoux. Maiv gunv Yiutai fai Janx, ninh mbuo duqv hoqc hiuv, ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei doz. Maiv gunv sienx maiv sienx, mv benx haaix nyungc, mv baac meih ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei doz, ninh mbuo duqv ndau wuov muangx haiz zien leiz. Ninh mbuo sienx maiv sienx se yiem Tin-Hungh, yiem ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo dingc hnyouv sienx, Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Haaix dauh maiv sienx, ninh mbuo dingc hnyouv maiv sienx, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac mouz laanh mienh duqv haiz Ziouv nyei doz. Maiv maaih haaix dauh haih jaiv sin gorngv maiv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Weic naaiv, Baulo mbuo, ninh mbuo liepc jiu-baang yaac liepc Ging-Sou horqc yiem naaiv weic njaaux zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang oc. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang qiemx zuqc hoqc Ging-Sou camv jienv faaux. Se gorngv jiu-baang maaih norm-norm leiz-baaix hoqc Ging-Sou, yie sienx gorngv wuov norm jiu-baang maaih lamh hnamv. Mv baac se gorngv mbuo jiu-baang maiv maaih hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, maiv maaih fiuv-guanh fai ni dongh gapv zunv hoqc Ging-Sou hnangv Baulo mbuo zoux nor, mbuo nyei jiu-baang maiv haih henv. Gorngv kungx zunh doz hnangv yaac longx nyei, mv baac mv nangc gaux, mv nangc gaux mbuo daaih muangx zunh doz nyei waac nor za'gengh buatc zien haic nyei. Jiu-baang mienh muoz-doic dongh zoux leiz-baaix muangx zunh doz nyei ziangh hoc, daaih zoux leiz-baaix nor nzengc camv mbuo daaih dongh mbuo gapv zunv baaux nzung ceng Tin-Hungh zoux leiz-baaix muangx zunh doz nyei ziangh hoc nor camv deix nyei. Mv baac se gorngv gorngv taux hoqc Ging-Sou nyei jauv fai ni, gorngv taux daux gaux guanh fai ni, gorngv taux hoqc Ging-Sou fai ni, beiv mangc buatc zoqc njiec zoqc njiec zien haic nyei oc. Yietc buonc jiex dongh jorm hnyouv nyei daaih hoqc Ging-Sou. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv haih henv se dongh naaiv, weic zuqc mbuo hoqc Ging-Sou nyei jauv yiem jiu-baang maiv nangc gaux. Weic naaiv se gorngv haaix norm jiu-baang dongh maaih hnyouv fai ziepc zuoqv nyei zoux jienv daaih, tov Ziouv Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv mv dungx tuix bouc, aengx gunv zoux jienv mingh. Jiex daaih nyei jauv longx aqv. Se gorngv meih mbuo zoux jienv daaih ziepc zuoqv nyei nor, tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo aengx zoux longx jienv mingh. Mv baac haaix norm jiu-baang dongh maiv gaengh maaih hoqc Ging-Sou nyei fiuv-guanh fai ni, mv maaih guanh dongh hoqc Ging-Sou fai ni, tov orn hnyouv oc. Tov orn hnyouv, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc za'eix dongh mbuo haih gapv zunv benx fiuv-guanh yietc guanh yietc guanh nyei, 5 dauh, 10 dauh, 20 dauh fai ni daaih caux jienv lomh nzoih doqc Ging-Sou fai hoqc Ging-Sou. Naaiv benx nyungc zeiv bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih hiaangx, haih souv jiez sin daaih, liuz maaih zien leiz, maaih gorn-ndoqv, cingx daaih bun mbuo nyei Iu-Mienh nyei jiu-baang haih fingx jiez daaih duqv, se dongh mbuo ziepc zuoqv nyei hoqc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm guoqv nyei jiu-baang, oix buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih souv jiez sin daaih. Weic naaiv jiez gorn yiem mbuo hoqc Ging-Sou nyei jauv, yiem mbuo maaih hoqc Ging-Sou yiem jiu-baang orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mi'aqv orqc. Hnangv naaic nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx mienh muoz-doic, liuz aengx mbuo aengx buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz. Ih hnoi yie mbuo buatc Baulo nyei nyungc zeiv yiem E^fe^so Zingh zunh doz. Ninh porv mengh taux zien leiz gorngv taux sienx kaux Ziouv Yesu nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv. Ziouv aac, Yo^han daaih se mbenc mienh nyei hnyouv, bun mienh goiv hnyouv weic zipv kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh yie mbuo nyei ziangh maengc, maiv gunv yie mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo maaih ziangh hoc jorm hnyouv nyei luonx leiz njaaux Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou nyei waac yiem jiu-baang, norm-norm jiu-baang haih souv jiez sin daaih njaaux Ging-Sou, zunh Ging-Sou nyei waac, zunh Ziouv nyei kuv fienx zien leiz njaaux cuotv bun mouz laanh mienh duqv haiz taux Ziouv nyei doz. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv, laengz zingh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.